Madzulo abwino, ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Mike Mlongoti ndi mnzangayo Savita Wirima. Koma poyamba, nayi mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera walangiza ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya MUST kuti agwiritse bwino mwayi wonsewo opititsa patsogolo luso la ntchito zawo. President wa dziko la India, Ashrimati Draupadi Murmu, watsimikiza kufunika kwa malonda pothandiza kulimbikitsa ubale pakati pa mayiko a Malawi ndi India. Ndipo bungwe la mipingo yosiyanasiyana mdziko muno la Public Affairs Committee, PAC, layamika boma la Dr Lazarus Chakwera chifukwa chobwezeretsa chikhulupiriro pakati pa mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pachuma. Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti Dr Chakwera walimbikitsa ophunzira ku sukulu ya ukachenjede ya MUST kuti akhale aluntha ndi kugwiritsa ntchito luso losiyanasiyana kuti ayambitse kampani zawo ndi kulemba anzawo ntchito. President Chakwera wayankhula izi pamwambo opereka masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya MUST ku Thyolo. Tindi ripoti la Austin Kachipeya. President Dr Lazarus Chakwera, ngati chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya MUST, anayamba ndi kuyendera chipatala chimene chili chophunzitsira. Kenako anayendera zomwe ophunzira amapanga, zomwe ndikupititsa patsogolo luso lawo losiyanasiyana. President Chakwera anakhazikitsa chikwangwani chosonyeza kuti sukuluyi yakwanitsa zaka 10 chikhazikitsireni asanapereke masatifiketi kwa ophunzira 610 omwe amaliza maphunziro awo. Dr Chakwera polankhula pamwambowu analimbikitsa ophunzira kugwiritsa ntchito mwayi uliwonse ndi kuganiza mozama pofuna kuchita bwino pa moyo wawo ndi kupititsa patsogolo luso lawo. Iye anati luso ndothandiza makamaka pokwaniritsa masomphenya a dziko lino a 2063. Ndipo m'mawu ake, vice chancellor wa MUST, Professor Address Malata, wati sukulu yawo ipitiriza kulimbikitsa kafukufuku ndi kuthandiza ophunzira kukhala odzidalira poyambitsa kampani za luso losiyanasiyana. Professor Malata anatinso ntchito yawo ndi kupeza mayankho pa mavuto omwe anthu akumana nawo kupyolera ku maphunziro omwe sukuluyi imapereka. Chikhazikitsireni sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology, MUST, yatulutsa ophunzira oposa 1600 omwe agwira ntchito zosiyanasiyana m'magawonso osiyanasiyana potukula dziko lino. Austin Kachipeya, MBC, MUST, Thyolo. President Dr Lazarus Chakwera watsindika kufunika kwa mgwirizano pakati pa Malawi posatengera zipani za ndale kuti dziko lino litukuke. Dr Chakwera ayankhula izi kunja kwa sukulu ya ukachenjede ya MUST kwa anthu omwe anasonkhana pamalowa. Pakadali pano, mtsogoleri wa dziko linoyo wabwerera ku Lilongwe atatha kugwira ntchito zina za boma mchigawo chakummwera. Nduna ya zofalitsa nkhani yomwenso ndi mneneri wa boma, a Moses Kunkuyu, akutsindika kufunika kwa ntchito zomwe Dr Chakwera agwira ku chigawo chakummwera. Ulendo wa president unafunikira kwambiri chifukwa kuti agwira ntchito zingapo za boma kunoko. Tsiku loyambirira anagwira, anakakhala nawo pa mpikisano uja wa golf umene amakhala kukhala nawo, ndipo chaka chinocho anthu anali ndi chidwi kwambiri chokhala nawo pa mpikisano umene uja chifukwa choona zimene zakhala zikuchitika, kuti a president akachita nawo mpikisano umene uja, ndalama zochokera umeneko zikumathandizira. Taonapo masukulu tsopano akumangidwa amene anaonongeka chifukwa cha mphepo zija zamkuntho komanso mvula, ndi ndalama zochokera kumene kuja zikuthandizira kumanga masukulu amene aja. Ndizapatsa anthu ambiri chidwi kuti ngakhale saukasewera nawo, koma kutsatira zimene zija kuti ndi chinthu chabwino chimene president akuchita. President iso anakhazikitsa program ya chaka chino ya zipangizo zotsika mtengo za ulimi, poona kuti kunja kutsopano mvula ikuyamba, ndi anakayamba anakayambitsira kuneno. Chaka chino Nyumba zokwana 2.5 million, pafupi 2.5 million, zithandizidwa kudzera ku njira zosiyanasiyana zimene zichokera ku Ministry ya Agriculture. Kumeneko anthu okwana 1.1 million ndi amene alandire zipangizo zija, koma anthu ena 1.4 million ndiwo athandizika kudzera ku mapulogalamu osiyanasiyana amene akupereka ndalama zokuti alimi akhoza kuthandizika. Dzulo wa President anakhalanso ndi tsiku ndi akuluakulu amabungwe amene si aboma amene akugwira ntchito zosiyanasiyana mbali za maphunziro, mbali za ulimi, maufulu a anthu, komanso zina za umoyo. Anthu amenewo anacheza ndi a President dzulo kufotokozerana ntchito zimene akugwira, komanso kuyamikira a President chifukwa cha thandizo la ndalama limene boma lawo linalamula kuti analamula a President boma lawo lipereke ndalama yokwana 1 billion kwacha kupita ku bungwe limene la ma NGO, mabungwe amene saboma. Anacheza nawo dzulo, ndipo lero a President amalizira kumwambo wa graduation ya ophunzira ku sukulu ya Malawi University of Science and Technology, kumene ophunzira okwana 610 achita graduate tsopano. A President amakonda kupanga zimenezo kuti adzitha kukhala ndi chithunzithunzi cha maluso amene akupangidwa, kuti akamapanga zawo zimene zofuna kupezera anthu ntchito mdziko muno azikhala ndi chithunzithunzi kuti anthu amene tikufuna tiwapezere ntchito, kuti ntchito zake zizikhala zambali iti, komanso tili ndi kuthekera kopanga maluso a mtundu wanji mdziko muno. Ndiye lero anakhala nawo pamwambo umenewo oonerera, opanga nawo graduation imeneyi ya ophunzira opitirira 600 amene apanga graduate. Motero mmene akubwerera ku Lilongwe kugwira ntchito zina, ifeyo anthu kuno akutsala ali okondwera kwambiri chifukwa chakupezeka kwa President ntchito zimenezi. President wa dziko la India, a Draupadi Murmu, afika mdziko muno pa ulendo wa masiku 3. Wachiwiri kwa President wa dziko lino, Dr Michael Usi, pamodzi ndi akuluakulu osiyanasiyana a boma ndiwo analandira mlendoyo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Ali mdziko muno pali chiyembekezo choti President wa dziko la Indiayu, Shrimati Draupadi Murmu, akambirana ndi President wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, nkhani zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa ubale wa pakati pa maiko a Malawi ndi India. Ndipo pokondwerera kuti tsopano patha zaka 60 maiko a Malawi ndi India ali pa ubale wa ukazembe, President wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, akuyembekezeka kukonzera mgonero wapadera President wa dziko la Indiayu ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Boma la India lakhala limodzi mwa abwenzi odalirika ku dziko la Malawi, kamba kuti lakhala likuthandiza dziko la Malawi mu njira zosiyanasiyana, kuphatikizapo pa ntchito za umoyo komanso kupereka maluso kwa anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana akuno ku Malawi. Ndipo posachedwapa boma la India lapereka thandizo la mpunga okwana 1000 metric tons kuno ku Malawi kuti boma lithandizire anthu amene akuperewera chakudya kamba kokhudzidwa ndi ng'amba imene idagwa mdziko muno mbuyomu. Ndipo boma la India lati thandizolo ndi chitsimikizo choti limafuna lizithandiza maiko amene limagwirizana nawo monga dziko la Malawi pa nthawi imene maikowo akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko la India watsimikiza kuti malonda ndiofunika kwambiri pothandiza kulimbikitsa ubale pakati pa maiko a Malawi ndi India. Mtsogoleri wa dziko la India wanena izi pamene anatsogolera gulu la makampani oposa 35 aku India ku msonkhano wa malonda pakati pa maiko a Malawi ndi India omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi ripoti la Trust Office. Msonkhano waukulu wa ntchito za malonda wa pakati pa dziko la India komanso Malawi unakopa akuluakulu a bungwe loona ntchito za malonda la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry, MCCCI, komanso kampani zoposa 35 za mdziko la India. Mtsogoleri wa dziko la India, Draupadi Murmu, wapempha atsogoleri ochita ntchito za malonda awa kuti agwiritse ntchito mwayi ogulitsa katundu wawo ku msika waukulu omwe ukupezeka mdziko la Indialo. Iwo ati dziko lawo lili ndi chiwerengero cha anthu ochuluka ndipo ndi msika wodalirika wa katundu osiyanasiyana, kuphatikizapo msika wa chakudya. President Murmu onjezeranso kufunika kuti makampani a mdziko la India agwire ntchito limodzi ndi makampani a mdziko muno pofuna kulimbikitsa ubale wa maikowa. Ndipo nduna yoona ntchito za malonda kuno ku Malawi, a Sosten Gwengwe, apempha kampani za mdziko la India kuti zike ndalama zawo mu ntchito za ulimi wa ma mega farms ngati njira imodzi yothandizira dziko lino kuti lizipeza chakudya chochuluka komanso china chogulitsa mdziko la India. Tiyenera kuchepetsa mchitidwe ongogula ndi kugulitsa maoda. Maoda ndi abwino, komano dziko limamangika pachuma pamene mafactory achuluka, pachizungu amati industrializing. Ndi zimene masomphenya Malawi 2063 akunena. Ndipo India ndi dziko limene ifeyo tiona kuti lili ndi kuthekera kobweretsa makampani ambiri kudzatsegula ntchito zawo za mafactory kuno ku Malawi, cholinga chake kuti alembe ntchito azibale athu, makamaka achinyamata, komanso tisiye kungoodetsa chilichonse from kunja kumasaukira forex. Mchaka cha 2023 dziko la Malawi linayitanitsa katundu okwana $220 million kuchoka mdziko la India, ndipo dziko la India linayitanitsa katundu okwana $45 million kuchoka mdziko la Malawi. Wina mwa katundu yemwe dziko la India linagula kuno ku Malawi ndi monga nandolo ndi mtedza. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera walangiza ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya MUST kuti agwiritse bwino mwayi uliwonsewo popititsa patsogolo luso la ntchito zawo. President wa dziko la India Draupadi Murmu watsimikiza kufunika kwa malonda pothandiza kulimbikitsa ubale pakati pa mayiko a Malawi ndi India. Ndipo bungwe la mipingo yosiyanasiyana mdziko muno la Public Affairs Committee, PAC, layamika boma la Dr Lazarus Chakwera chifukwa chobwezeretsa chikhulupiriro pakati pa mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pachuma. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not as sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Bungwe la mipingo yosiyanasiyana mdziko muno la Public Affairs Committee, PAC, layamika boma la Dr Lazarus Chakwera chifukwa chobwezeretsa chikhulupiriro pakati pa mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pachuma patatha zaka 13. Mneneri wa bungwe la PAC, Bishop Guilford Matonga, wati zomwe mabungwe achita zaonetsa poyera chikhulupiriro chomwe mayiko ndi mabungwe ali nacho ku bungwe la Malawi, ku boma la Malawi panopa. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mlipotiri. Nkhani yoti mabungwe osiyanasiyana ayambiranso kupereka thandizo la zachuma ku dziko la Malawi ikupita kusangalatsa Malawi osiyanasiyana mdziko muno. Ofalitsa nkhani za bungwe la mipingo yosiyanasiyana mdziko muno la Public Affairs Committee, PAC, wati nkhani ndi yayikulu kwambiri pakati pa Malawi onse kamba ikuonetsa poyera kuti boma layika patsogolo ndondomeko zabwino zoyendetsa chuma ncholinga chosintha miyoyo ya Malawi. Mwazina, Bishop Matonga ati zomwe maiko ndi mabungwe achita zikuonetsa poyera kuti tsopano chuma cha dziko la Malawi chikuyenda bwino, ndipo anati ndi udindo wa bungwe la PAC kulankhulapo pomwe boma likuchita bwino komanso pomwe lisakuchita bwino. Iwo pamenepa apempha anthu onse mdziko muno kuti agwirane manja poonetsa kuti chuma cha dziko lino chikupita patsogolo. Uthenga umenewu ndi uthenga wabwino kwambiri ku dziko la Malawi, ku nzika za dziko la Malawi komanso ku boma la Malawi, tilankhule motero, chifukwa chakuti kuthandizidwa motero ngati dziko, makamaka pa nthawi ino imene dziko la Malawi lakhala likudutsa pa nyengo zovuta pa nkhani ya zachuma, zikutanthauza kuti mavuto ambiri amene dziko la Malawi lakhala likukumana nalo, mavuto amenewo achepa chifukwa boma litha tsopano kuchita ntchito zina zimene amalephera kuchita mosavuta chifukwa cha thandizo limene boma la Malawi Talandira. Komanso ndikhulupirira kuti zimenezi zikutsimikizira kuti mabungwe amenewo ataona mmene boma likuyendetsera ntchito zachuma padakali pano, ali ndi chikhulupiriro chonena kuti akhoza kupereka ndalama zawo, ndipo ndalama zawozo sizionongeka, sizibedwa. Ndiye ndi uthenga wabwino umene talandira, ndipo ife ngati Amalawi tichilandire chimenechi ndi mtima wachimwemwe. Ndipemphonso lathu ngati ku Public Affairs Committee kuti popeza atidalira kutipatsa ndalama zochuluka motero kuti zithandizire ku bajeti yathu ndi ntchito zina zachitukuko, ifeyo tikhulupirike poyendetsa bwino nkhani ya ndalama zimenezi kuti anthu asalekenso kutipatsa. Poyankhulapo pa nkhaniyi, wapampando wa komiti yoona za anthu omwe akulemba maudindo osiyanasiyana ku Nyumba ya Malamulo ya Public Appointment Committee, PAC, a Joyce Chitsulo, omwenso ndi phungu wa Nyumba ya Malamulo walera ku Zambwe boma Mwanza ku chipani cha Democratic Progressive, DPP, anati nkofuna kuti anthu asamayike ndale patsogolo koma kuyamika boma pa zomwe likuchita ncholinga kuti mayiko ndi mabungwe apitirize kuthandiza dziko lino. Pamenepa Chitsulo, omwenso ndi wapampando wapampando onse Nyumba ya Malamulo, wapempha mgwirizano pakati pa anthu onse mdziko muno pothandizira kuti chuma cha dziko lino chiziyenda bwino mokomera Amalawi onse. Iwo anati kwa Malawi ene aliyense ofunira dziko lake zabwino, nkhani ndi yabwino kwambiri posatengera zipani zomwe anthuwa akuchokera. Ndi nkhani yosangalatsa kwambiri kumva kuti anthu amene amatithandiza kumbali ya zachuma ayambanso kutipatsa thandizo atasiya zaka pafupifupi 12 zapitazo. Ineyo, kwa ineyo, ndikuona kuti ndi nkhani yabwino kwambiri, ndipo kwa Mmalawi aliyense amene amalifunira dziko zabwino ndi nkhani yabwino kwambiri, chifukwa thandizo limene lija lithandiza kuti dziko lathu lilisinthe. Silikubwera kuchipani cha Malawi Congress Party, ayi, sichikubweranso kwa munthu, ayi, koma chikubwera ku dziko la Malawi ndi za Malawi. Ndi ngati Mmalawi komanso ineyo ngati chair of chairs ku Parliament, ndikuona kuti ndi nkhani yabwino kwambiri imene yachitikayi. Chimene ndingangopempha nchakuti tigwiritse bwino ntchito thandizoli, komanso tipitirize kukhala mwina kupanga zinthu moonekera poyera, mosabisa, motsatira ndondomeko zake, ndi cholinga chakuti kachikhulupiriro kamene kayamba kubwera mwa ma donor pa Malawi kapitirire. Sitingayerekeze kuti sitinaone, ife taona, ndipo tikunyadira kuti zikuoneka kuti zinthu zayamba kusintha, zikusintha kwabwino. Chikhulupiriro chimene sichochitenga kukhala chophweka, iyayi. Ndi ndalama zambiri zimene akunena kuti atipatsa zija, komanso kungokhala ndi chikhulupiriro kuti ndikuthandizani zikusonyeza kuti zinthuzo zikuyenda. Ifana ngati atitaka 12 years ago anasiya kutithandiza, pano nkubwera, zikuyenda. Pakatali pano, mlembi kunduna za maphunziro Amangani Katundu azomwe mayiko ndi mabungwe achita nzofunikira kwambiri kamba kuzithandizira kwambiri kukweza ntchito za maphunziro mdziko muno, kamba kuti kunduna wawo kumasowekera ndalama zina zapadera zothandizira ntchito zachitukuko zipite patsogolo pa maphunziro. Unduna za maphunziro ukuyembekeza kulandira ndalama zochuluka kwambiri monga momwe analengezera kazembe wa bungwe la European Union kuno ku Malawi, Alune Skenderbach, pomwe amalengeza oyambiranso kupereka thandizo ku dziko la Malawi. Ndalama zomwe a EU akupereka zigwira ntchito yayikulu yokweza ntchito za maphunziro, makamaka aku sekondale mdziko muno. Izi zitu ndi zofunika kwambiri chifukwa zikuonetsa kuti ngati boma likuoneka kuti likuchita bwino pakayendetsedwe kachuma, komanso kuonetsetsa kuti ndalama zimene zimabwera kudzagwira ntchito m'Malawi muno kuchokera kwa anzathu amene amatithandiza zikugwira ntchito moyenerera. Ifeyonso akunduna wa zamaphunziro, ichi ndi chitsimikizo chokuti mapulojekiti amene akhala akutipatsa, ndalama zimene akhala akutipatsa zikuyenda bwino. Ndi chifukwa mukuona kuti ngakhale lero limene ndalama zimene zikubwera ku nduna wa zamaphunziro ndi zochulukirapo, zimene zitithandizira kuti tionetsetse kuti tiku pititsa patsogolo nkhani ya maphunziro. Maiko ndi mabungwe osiyanasiyana ayambiranso kupereka thandizo ku dziko la Malawi atasiya kupereka ndalamazi zaka 13 zapitazo, kamba kuti maboma ambuyomo amalephera kusamalira chuma cha dziko lino. Mayeso Chikhadzula, MBC, Lilongwe. Katswiri pa nkhani za ufulu wa wanthu Aundule Mwakasungula ati kuyambanso kuthandiza dziko lino pa nkhani zachuma kwa mabungwe a European Union ndi African Development Bank ndi chitsimikizo choti boma la Malawi likuyesetsa kukonza ntchito zachuma. Iwo amathirirapo ndemanga pakuyambanso kuthandiza dziko lino kwa mabungwewa, zomwe anati ndi nsanamira potukula chuma cha dziko lino. Iwo akuyankhula ndi Grant Muhango. Kuyambanso kwa Maiko aku Ulaya, European Union, kuthandiza boma lathu la Malawi atasiya zaka 10, kukusonyeza chikhulupiriro ndi boma la Malawi lotsogozedwa ndi President Dr. Lazarus Chakwera. Izi kusonyeza ndithu kuti boma likukonza njira zambiri, makamaka zamene chuma chathu chikuyendera, komanso kusonyeza chikhulupiriro chimene chilipo pakati pa boma. Ndipo izi ndi zimene maiko amene akutithandiza, maiko amene akuthandiza kuti bajeti yathu ikhale bwino, afuna ndithu kuona kusintha. Ndi pofunikira kwambiri kuti boma lipitirize kubweretsa ma reforms, kusintha, makamaka mmene chuma chathu chikuyendera, mmene katundu angagulisidwire, komanso kulimbana ndi nkhani ya ziphuphu ndi katangale. Komanso chithandizo chimenechi chikuonesa kuti pali ubale wabwino kwambiri. Tibwererenso ku nkhani yathu yokuti President Dr. Lazarus Chakwera watsindika kufunika kwa mgwirizano pakati pa Malawi posatengera zipani za ndale kuti dziko lino litukuke. Dr. Chakwera ayankhula izi kunja kwa sukulu ya ukachenjede ya MUST kwa anthu omwe anasonkhana. Tindi ripoti la Blessings Chereuka. Polankhula kwa khamu la anthu lomwe linasonkhana kunja kwa MUST, Dr. Chakwera anapempha Amalawi kuti agwire ntchito mogwirizana pofuna kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Dziwani chikuti boma lili kuchitapo kanthu pa nkhani zonse zimene mukukambazi, nkhani yokhudzana ndi njala, nkhani yokhudzana ndi polima, makamakanso nkhani yokhudzana ndi fetereza. Izi nzokonzekera kuti anthu akhoza kukhala ndi mphamvu pogwira ntchito kupita mtsogolomo. Zina zachitukuko zimene zili kuchitikazi, tili kuchita constituency iliyonse, Malawi yonse, sitisankha, koma kulikonse chitukuko chikhalepo ndipo ndalama zipite kulikonseko. Palibe kanthu amene ayimirira anthu kumeneko si wa Malawi Congress Party, chifukwa dzikoli ndi la tonse monga demokrasi yokhala ndi zipani zosiyanasiyana. Chifukwa cha chimenechi ndifuna ndithokoze kukhalirana bwino kumene timachita nthawi zonse. Ine ndimakonda dziko monga lonse la Malawi. Tsankho sililithandiza, koma umodzi ndiwo. Poyankhula koyambirira, mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress, MCP, mboma la Thyolo, Abab Khamisa, anayamikira Dr. Chakwera kamba kugawa zitukuko mdziko muno mosayang'ana madera. Kuloko bwana, chavuta ni njala. Kwacha mudatithandi, anthu alembedwa mamizimu, koma tofuna tipemphe kuti muna poti inu mwabwera lero, mafika wiki ya mawa, anthu ambe kutani kulandira. Kwacha nkhani ina bwana ndi nkhani ya AIP. Mutithandize kuti pa Goliati pali center, kwanso mutipase center ina pa Chipendo. Mutipase center ina pa Chipendo, inakhale pa Milonga, pa Milonga, chifukwa choti azimayi amayenda mtunda wa 10 kilometers kuti akagule fertilizer. Dr. Chakwera wakhala akunena mobwerezabwereza kuti apitiriza ntchito yogawa chitukuko mdziko muno mosayang'ana madera. Blessings Chereuka, MBC, Thyolo. Akuluakulu a banki yayikulu ya Reserve ati akufuna kuyamba ntchito yoyeserera ndondomeko yakagwiritsidwe ntchito ka ndalama za m'makina amakono zomwe zimadziwika kuti digital currency mchingerezi. Gavanala wa banki a Wilson Banda watsimikizira mtolankhani wathu kuti izi achita polingalira momwe zinthu zikuyendera pa dziko lapansi. Elin Chimoyo ali ndi ripoti. Poyankhula pa msonkhano owunikira ntchito za malonda, nduna zachuma a Simplex Chithyola Banda anatsindika kufunika kuti dziko lino lidzipanga katundu wabwino ndi cholinga choti lidzitha kutumiza katundu ambiri ku mayiko ena. Izi anati zithandiziranso kuti dziko lino lisawononge ndalama zochuluka poyitanitsa katundu kuchokera ku mayiko akunja. A Chithyola Banda anapemphanso mabungwe oona zachuma kuti athandizire pa ntchito za malonda kuti boma likwaniritse masomphenya ake otukula ntchito za malonda. Pogwiritsira ntchito mwayi wa misika yomwe ilipo ngati African Free Trade Area, AfCFTA, tikhoza kuchita mwayi pokhala ndi anthu 1.4 billion amene ndi msika kale, ndipo kuti chuma chopitilira 3 trillion chomwe chili mkatikati mwa msika umenewu, ifeyo tikhoza kukhala nawo ndi mwayi wotapako chimenechi. Mkulu wa bungwe lothandiza kukweza ntchito za malonda la EDF a Frederick Chanza ati pakufunika mgwirizano pakati pa mabungwe ndi cholinga choti dziko lino lidzitha kugulitsa katundu ochuluka ku mayiko ena. Iwo ati bungwe lawo ndi lodzipereka kuthandiza ochita malonda kuti adzipanga katundu yemwe angathe kugulitsidwa ku misika yakunja. Ya muliri unatigwera wa COVID, nkhondo zikuchitika kunja, komanso maflad akhala kuchitika mdziko muno, zimenezi zapangitsa kuti malonda amene timagulitsa akhale ngati atsikirapo, koma tisataye mtima chifukwa chonena kuti zimene tikupangazi timakamba za ma industrial park, ma export trading company ndi zina zotero, zimene pa zaka zikubwerazi zitithandizira kuti titha kupeza, titha kutumiza malonda ambiri komanso ndalama yambiri. Msonkhanowu unawunikira kufunika kwa anthu ochita malonda mdziko muno komanso kuthekera kwawo potukula chuma cha dziko lino. Madalitso Mhango, MBC, Lilongwe. Tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano. Kumbukirani kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mayiki Mlongoti ndi mnzangayu Savita Wirima. Tikufunirani madzulo opambana. Looking at sending rejected African asylum